Diolch. Reit. Wel, mae yna cryn dipyn i drafod fanna. Hoffwn ni gychwyn yn y lle cyntaf wrth droi at Eirin. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i glywed rhywfaint gyda fo. Ac yn arbennig, hwyrach, o ran yr heriau mawr yma, a'r cyfleoedd hefyd, o ran y tirwedd digidol. Be di'r prif heriau, be di'r cyfleoedd pwysica sydd ar gael i S4C o ran y cynnwys Cymraeg, ond hefyd o ran hydduriaeth? Dwi'n diolch. Brad! Datganoli darlledu, brad ei gynolwen. Gawn ni cyfle i ymateb gan Eirin i'r cwestiwn. Diolch. Dwi'n diolchgar i chi am i ymateb i'r adolygiad ac i'r adroddiad. Achos y tri peth oedd yn bwysig i mi ar y dechrau, a oedd hyn yn cael ei gadarnhau gyn yr holl gyfweliadau nes i, oedd mae'r angen mawr o annibyniaeth S4C, sefydlogrwydd ariannu i S4C, ac yn drydydd yr rhyddid i fedru weithredu heb fod yn poeni am wahanol ffyrdd o reoleiddio o'r tu allan. Oherwydd mae rhaid bod yn y sefyllfa yna i allu mynd ymlaen yn y byd digidol, achos meddylfryd ydy digidol. A meddylfryd sydd yn gorfod treiddio trwy'r holl gymdeithas. A dwi'n credu bod y meddylfryd yma yn sicr yn be oedd Hugh yn dweud, a pethau dwi'n gwybod mae Owen wedi bod yn ei arwain yn ddiweddar, yn dechrau treiddio drwodd. Dwi'n credu bydd hi'n fwy anodd falle i gynnyrchwyr i ddod i ddeall y meddylfryd. Ond yna enghraifft ddiddorol, Lego. Rhyw 2006, fi o bron i'r hwch fynd trwy'r siop yn Lego. A roedden nhw'n cynnyrchu pethau arbennig, roedden nhw falle wedi symud tu allan i'r byd roedden nhw'n ei ddeall a gwneud pethau o ddim yn ymwneud â'r briciau bach. Ond wedyn mi wnaethon nhw fynd yn gwmni digidol yn yr ystyr, nid bod nhw'n cynnyrchu stwff digidol, ond mi wnaethon nhw allan at y bobl oedd yn prynu y Lego. A creu system hollol ddigidol, crowdfunding, math yna o ddulliau, i ddod i fyny hefo'r syniadau nesaf. Ac o fewn 9 mlynedd, oedden nhw nôl yn un o brif gwmnïau teganau y byd, traw llawer y gwmni arall di mynd. A dwi'n credu bod na elfen o hynna yn y sialens digidol, bod y meddylfryd yma yn treiddio yr holl ffordd, bod gan y gwylwyr, achos y prynwyr oedd mewn ffordd yn rhoi y syniadau ymlaen, roedden nhw yn crowdfundio rhyw syniad bach, a hwnnw wedyn yn tyfu. A dyma oedd yn y meddwl i wrth feddwl am beth oedd y sialens digidol. A mae hynny wedyn yn model fwy o gyd-gynhyrchu. Nid yr hen model o lle oedd rhywun yn darlledu i fewn i'r cyhoedd a bod nhw'n derbyn negeseuon, ond bod hynna yn berthynas llawer mwy bywiog felly. Mae lot mwy o risg yn efo, a mae yna lot o bethau mynd i fethu. Ond mae'r pethau sydd yn llwyddo, wirioneddol yn llwyddo, a wedyn efo'r holl bethau oedd Hugh yn sôn amdani, nhw'n ffitio mewn. Yn sydyn rhaid, mae S4C yn ganolog i sut mae'r iaith yn datblygu a sut mae'r 500,000 yn tyfu'n filiwn. Owen, gai ofyn, o be dwi'n clywed o be oedd Eirin yn dweud a hefyd beth Hugh yn dweud, mae yna rhyw foment yma o ran ai addasu sydd angen i S4C wneud o ran y tirwedd digidol, nid yn rhywbeth fwy uchelgeisiol a sylfaenol o ran trawsnewid meddylfryd, a bod yna le i ni fod ar y blaen yng Nghymru wrth wneud hynna. Fi'n credu dros y flwyddyn diwethaf, mae S4C wedi bod yn addasu. Dyn ni wedi cyhoeddi gweithio ffiniau, dyn ni wedi bod yn meddwl a chwarae gwmpas efo platfformiau newydd a hefyd ffurf newydd o gyfathrebu ac o greu cynnwys. Mae Hans wedi bod yn esiampl gwych o hynny, a neis i weld cwbl o cyflwynwyr mae heno. I'r dyfodol fi'n credu, a dyma un o pethau dyn ni wedi bod yn trafod, mae ddigidol yn rhywbeth reddfol i S4C i gyd. A ddim jyst ni wrth gwrs, oedd y cyflenwyr dyn ni'n gweithio efo. A mae'r byd digidol yn rhoi y siawns i ni, fel wedodd Hugh gyda fach,
y siawns o fod yn bersonol i bob un gwyliwr sydd eisiau cyfweld a'n cynnwys ni. A falle mae fe'n ffordd hollol wahanol o feddwl i'r dyfodol. Ddim jyst bod y prif sianel yn bod un rhaglen i prif sianel a un rhaglen ddigidol, ond rhywbeth sy'n cyffinio rhwng y ddau. A fi'n credu mae'r ffordd o cynnwys allan ni greu a'r ffordd allan ni cyfleu at yn gwylwyr yn mynd i fod yn draw wahanol. A wedyn, o ran yr neges yma, o ran personoleiddio y deunydd cyfrwng Cymraeg sydd ar gael felly, ydy hynna'n rhywbeth rydyn ni'n ystyried ar gyfer be mae S4C yn cyflwyno, neu ydy hynna'n gallu fynd yn fwy eang? Hynny yw, dwi'n gofyn cwestiwn fan hyn, os yna platfforma newydd, os yna meddalwedd newydd i'w greu, i sicrhau bod y partneriaethau yma yn mynd llawer yn fwy eang? Fi'n credu mae yna ddau ffordd edrych ar y peth. Yn gyntaf mae hwn, mae yna ochr platfformiau, a wedyn mae yna ochr o ddeall be mae pobl eisiau. Ar un ochr, un o'r llwyddiannau fi wedi gweld o Hans yw bod ni wedi mynd at y gwylwyr i weld beth maen nhw eisiau. A fesul dydd bron, dyn ni'n cynllunio mwy o bethau gwmpas user-generated content y beth yn ni. Actually yn rhoi y grym i'r gwyliwr o beth i beth maen nhw eisiau gweld. Y tric i S4C fi'n credu yw ddeall. Mae'r prif sianel wedi syrfio S4C yn wych dros y degawdau diwetha. Ond wrth gwrs mae'r problemau yw y ffaith bod yn fel welodd Hugh, dyn ni'n goffa cynnig popeth i bawb. Yn y dyfodol, mae yna siawns i ni ddeall trwy technoleg, trwy platfformiau ddigidol, fel bod ni'n gallu penderfynu yn union beth mae pawb eisiau cael os S4C, a'i becynnu mewn ffordd wahanol. Felly wedi ddim jyst rhywbeth bod ni'n cynhyrchu'r un peth eto, jyst cyflenwi fe mewn ffordd wahanol, ond bod ni'n meddwl ar draws popeth beth lle ni'n weld. Fel esiampl Hans, os gymryd ni Chris sydd ar ben y brig fel petai ar beth ni'n cynnig fyna. Hanner llwyddiant Chris fi'n credu yw'r ffaith mae fe wedi deall sut mae gweithredu'n ddigidol. Mae'r ffordd mae fe'n defnyddio trydar, y ffordd mae fe'n hybu beth mae fe'n weid. Mae hwnna'n ddenu pobl at y sianel ac wrth gwrs i'w gynnyrch Felly mae yna rhywbeth o gwmpas y cyflwynwyr, y cynhyrchwyr a S4C i ddeall a beth i sut ni'n tynnu hynny gyd i gilydd. A wedyn Hugh, oeddech chi'n codi trafod o ran sgiliau. Ydy hynna yn her hefyd wedyn i S4C o ran feddwl amdan y gweithlu a phwy sydd gan y sgiliau yma. Da ni'n clywed yn aml iawn amdan y digital natives, pobl sydd yn tyfu fyny, lle mae hyn i gyd yn gwbl naturiol i bobl iau. Ydy hynna yn siawns o ran cydweithio, ond hefyd, ydy hynna'n her, ydy hynna'n broblem o ran feddwl sut i ddatblygu'r sgiliau yma? Dy ddim yn broblem, rhywbeth y cyffroes. Mae fe'n neis dysgu sgiliau newydd. Dwi'n offi ysgol bore fori, jyst i weld sut mae pobl yn drino yn cynnwys ni. Dyw'r sgiliau i gyd ddim o fe S4C, ond yr un ffordd, dyw'r sgiliau i gyd ddim o unrhyw corff sy'n delio o'r stwff yma. Mae'r stwff yn newid fesul dydd, mae'r platfformiau newid fesul dydd. Beth sy'n bwysig i S4C yw bod yn gweithio ar gorau a bod ni'n cymryd y syniadau gorau, bod ni'n sut i esblygu'n wasanaeth ni. Na ni. Dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod ni'n cael clywed gynulleidfa rhywfaint nawr, felly dwi am droi atoch chi. Mae'r gola ma'n gry iawn, felly i fi troi atoch chi, mae rhaid fi just cael gweld. Mae yna rhyw meic yn dod ar draws, ynddi? Felly, os fedrwch chi jyst cyflwyno'ch hunain yn gyntaf, dweud pwy ydych chi ac o ble ydych chi'n dod, jyst mwyn yn siŵr bod ni'n gyd yn gallu clywed a gweld chi. Oce, iawn. Llai weld llaw yn codi yn y cefn yna. Haia, Wyn dwi'n un o dîm sy'n cynnyrchu'r Cymro ar hyn byd, so diolch am yr hysbys mis diwetha. Fi'n creu un cwr a eirin, so cwestiwn i chi, rili. Hanner dwsin o'n sy'n gwneud stwff y Cymro, dwi'n gwybod yr un ardal bach. Fi'n poeni braidd fel rhywun sy'n cynnyrchu'r annibynnol, fi'n pitcho i BBC, ond mae rhyw fath o rydydd yn y ffaith ar hyn o bryd i chi'n S4C ar wahân, os fi'n cwmpa mas gen nhw, fi'n gwybod gallai dal cwrdd â chi. Fi yn pryderu, os ydych chi bob pwrpas yn cael arian o'r un pot, sef y pot arian cyhoeddus trwy'r pobl sy'n talu am y drwydded. Sut gallech chi sicrhau bobl, na'r benig pobl sy'n sefyll lan yn Ceredigion, bod pobl yn mynd i gael cyfleoedd, ynddo? Nath Gwynfor wneud beth nath mwyn i pobl gallu gweithio yn eu tir eu hunain, ynddo? Dwi'n gweld, dwi'n poeni'n lot am beth y dyfodol i cynnyrchwyr bach sy'n eisiau byw yn ardaloedd nhw. Be chi'n gallu dweud i bobl fel ni? Dyna'r cwestiwn.
Dwi'n credu bod hwn yn rhan o'r meddylfryd digidol o'n i'n sôn amdano fo. Di'r meddylfryd digidol... Dwi'n meddwl bod yn hynod o bwysig os ydym ni'n cael gofyn y cwestiynau. Mae'n gyfle, dwi'n hapus iawn i gymryd cwestiynau, ond gawn ni clywed yr ymateb i'r cwestiynau, os gwelwch yna. Ia. Iwan yn gyntaf i ymateb, iawn. O'n i mewn na i fi'n wedys ti. So, mi oedd system blynyddoedd yn ôl, ble oedd sefydlogi o gwmpas y cwmnïau, a wnaeth yna sorddio S4C yn dda. Mae'r system sydd efo ni nawr yn un ddwy ochr beth sy'n ni'n weid. Yr ochr traddodiadol nawr, dyn ni'n cymryd syniadau o pawb. A mae system weddol greinus ni'n nawr, beth sut dyn ni'n comisiynu o bobl yn dibynnu ar pa fath syniadau sy'n ato ni. Ydw i'n becso am y ffaith bod dwi'n mynd i ateb hwn yn weithredol. A falle byse unrhyw elfennau gwleidyddol i bobl eraill, ond i fi, be glywes i o Alan Keynes, mae'r perthynas efo'r BBC yn barod, cofiwch, ble dyn ni'n cael rhan helaeth o'n arian i trwyddo. Dydw i fel prif weithredwr ddim yn gweld unrhyw amhariaeth yn dod o gyfeiriad y BBEC am be mae S4C yn neud. A fe'n credu nes i gwrdd â Tony Hall wrthos a fe wnaeth e'n blaen yn ei erthygl yn y Western Mail fod annibyniaeth y ddau gorff yr un mor bwysig. A fe'n credu dydw i ddim yn gweld, a dwi heb gweld eto, unrhyw ffordd mae'r BBEC wedi trio amharu ar y ffordd mae S4C yn gweithio o gwbl. Dwi'n gallu gweld Luned Whelan yn y gynulleidfa. Dwi'n meddwl un peth ni ddim wedi trafod eto ydy rôl y sector annibynnol a chynhyrchu y deunydd felly. Luned, os yna gwestiwn neu sylwadau neu hoffech chi rannu gyda ni o ran y sector annibynnol yn benodol felly? Diolch. Oedd Hyw yn cyfeirio at yr 3 miliwn ychwanegol fydd yn dod dros y 2 blynedd nesaf ar gyfer datblygiadau digidol, a fydd hwnna yn rhywbeth ar gyfer y sector gyfan? Sori, goffes i ddechrau'r cwestiwn. Y 2 miliwn o bunnedd ychwanegol dros y 2 blynedd nesaf ar gyfer datblygiadau digidol, a fydd hwnna ar gael i'r sector gyfan, neu a fydd hwnna ar gyfer yr hyb digidol mewnol oedd yn un o'r argymhellion? Yn rhannol. Wrth i S4C ymdopi ar her digidol, mi fydd rhaid i S4C prynu sgiliau newydd a tyfu arbenigedd ni a profiad ni o gwmpas sut ni'n ymdrin a data. Mwy na dim, yr un fath o beth mae Netflix a Amazon a bobl fel ni yn neud i ni ddeall y gynulleidfa'n well. Ond o fewn y miliwn, mi fydd rhywfaint, allai ddim rhoi ffigwr eto, achos ni'n dal yn gweithio trwyddo, fydd yn mynd at i greu cynnwys newydd cynhyrfus digidol, falle ar sail esblygu beth mae Hans yn neud, ond falle trwy syniadau eraill o gwmpas be allan ni'n neud o fewn cynnwys. I fynd nôl i'r cwestiwn cynt, mae'r sector yn bron yn rhan yn S4C, a mae llwyddiant S4C wrth gwrs yn dibynnu ar sut mae'r sector yn gallu ymateb eto fe. Mae fe'n ddyletswydd i S4C fel y ddarlledwr Cymreig i wneud siŵr bod ni'n tyfu, bod ni'n hyrwyddo sgiliau o fewn y sector Cymreig, a dyw hwnna ddim yn mynd i ffwrdd. Luned, ydych chi eisiau dod nôl o gwbl ar hynna? Iawn. Dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig. Cwestiynau eraill, sylwadau eraill gennych chi? So, microphone yn hyn. Hoffwn i gofyn i Eirin Ogwen pam ei fod wedi gwerthu mas cymaint i'r twried yn San Steffan trwy yn gyntaf argymell mwy o toriadau i S4C, lump o mewn yr arian gyda BBC fel bod nhw'n cymryd drosodd yn unig darlledwr Cymraeg, a pam ydych chi'n adeiladu yn monopoli y BBC trwy roi popeth gyda BBC. So pam ydych chi'n neud yn union beth mae toriad moyn, ac pam nad ydych chi'n derbyn felly bod angen datganoli darlledu i Gymru? Wel, dwi'n yn gwybod beth allai ddeud i hwnna, dwi'n troi tuag at Hyw mewn ffordd, achos o'n i'n meddwl bod Hyw wedi ateb hwnna. Roedd hwn yn adroddiad annibynnol, roedd y bobl ro'n i'n siarad efo nhw yn cynrychioli ystod eang o bobl
sydd â diddordeb yn S4C yng Nghymru. Da chi wedi camddallt yn llwyr beth ydy'r ffi drwydded. Y ffi drwydded ydy ffordd y Llywodraeth, nid y BBC fydd yn penderfynu faint o arian mae S4C yn ei gael, yr ysgrifennu'r gwladol, oherwydd dyna ydy'r drefn sydd yn bodoli. Felly, dyw dylanwad y BBC ar faint o arian mae S4C yn ei gael ddim yn bod rwan, a fydd o ddim yn bod yn y dyfodol chwaith. Yr ysgrifennu'r gwladol, dyna di fel mae'r ddeddfwriaeth wedi sgwennu. Pan nes i'r adolygiad, roedd yn weddol glir nad o'n i ddim i fod i fynd i mewn i beth oedd y cyfrifoldeb y gwahanol lywodraethau. Be o'n i fod i wneud oedd creu sefyllfa lle oedd S4C yn annibynnol, lle oedd S4C yn gwybod bod yna arian sefydlog i gael, a lle roedd o'n rhydd i wneud i holl benderfyniadau hun ar y datblygiadau digidol. Ond i gwneud nhw, fel o'n i'n gweld, mewn partneriaeth efo'r holl gyrff eraill oedd yn ymwneud â'r iaith Gymraeg. Felly, ymgais ydy hwn i greu rhywbeth fydd yn weithredol yn sefydlog ac yn cyfrannu at yr iaith Gymraeg. Na, dwi ddim, dos fel ddari hiw ddangos, dos na ddim llai o arian. O gwbl, yr un faint o arian sydd yna, dos o ddim mwy o arian. Yr heswm, dwi'n credu fod a ddadl i'w hael dros ydy rhywun yn datganoli darlledu, ydy rhywun yn datganoli S4C. Ond fedrech chi ddim ar y funud gael y sefydlogrwydd i S4C i ffindio ei ffordd trwy'r heriau anodd iawn yma sydd o gwmpas digidol. A mae'n anghyfrifol i awgrymu hynny, mae'n drwg i ni, wrth ddechrau trafodaeth wleidyddol am lle mae S4C i fod. Doedd Llywodraeth y Cynulliad, doedd Pwyllgor sefydlwyd o fewn y Cynulliad ddim yn ystyried fod eisiau datganoli. Randewis i ar y dystiolaeth oedd ar gael o bobl o gwmpas oedd yn ymwneud â'r peth, ac ar wahân i ryw 3 neu 4 cyfraniad, doedd na ddim galw am ddatganoli ar hyn o bryd, oherwydd y pethau pwysig oedd sefydlogi i wynebu'r heriau digidol. Felly allwch chi ddim mynd, allwch chi'n cael corff sefydlog os ydy o yn rhyw ffwtbol gwleidyddol rhwng gwahanol farnau a pleidiau gwleidyddol. Felly, dyna be nes i, bod yn annibynnol, yn onest, a deud fel hyn ydw i'n ei gweld ti ar sail yr holl dwi wedi glywed, a'r holl dwi wedi drafod, a fel ydw i'n gweld pethau ar y funud. A gael jyst dod nôl at chi, Owen, achos oeddech chi'n fel yn haro i pan oeddech chi'n ymateb i gwestiwn Owen ac yn dweud nad yw'r perthynas gyda'r BBC wedi ymharu'n golygyddol ar beth ydych chi'n gwneud sydd fewn i'r S4C. Mae'r partneriaeth yna yn gweithio, a bod ar wahân roedd yn glir i chi. Ydy hynna'n wir? Ydy ddeall hynna'n iawn? Yndi ma fe. Mae yna ddau ochr hwn. Y gyntaf, dwi heb gael unrhyw ymhariaeth ar ddibenion golygyddol S4C o gwbl. Mae digidol yn un peth, a mae digidol yn tueddu i treiddio trwy y popeth yn wedi, ond wrth gwrs cynnwys yw'r peth o'r arall. A fel wedodd Hugh yn ei araith, mae cynnwys yn holl bwysig i beth yn ei wneud hefyd. Felly mae Amanda, mae Heno, mae sawl o'i thîm hi. Mae fe'n rhi mor bwysig bod ni'n cael beth yn ei wneud yn digidol yn gywir. A mae fe'n wneud siŵr bod cynnwys cyffroes, ffres, amrywiol hefyd. A felly mae yna ddau ochr y geiniog. A dydw i heb gweld dim cyffwrdd ar y ffordd mae S4C yn gweithio'n golygyddol o gyrff eraill o gwbl. A mae hwnna'n bwysig i'r dyfodol, a dyna pam roedden ni gyd yn edrych ar pa mor gryf oedd y signal yn dod y byti pa mor bwysig mae annibyniaeth S4C i dyfodol. Mae Eirin yn gwneud y pwynt, ddim arian y BBEC mo hwn. Arian DCMS
yn dod o'r Mae hynna'n ffeidrwydded. peth bwysig iawn, dwi'n meddwl, i ddeall yn dydi. Mae yna rhyw gam ddeall, dwi'n meddwl, o ran y perthynas, o ran y ffeidrwydded. Fel mae BBC sydd yn berchen ar hynna, a mae nhw sydd yn cael penderfynu, a ni dyna'r gwir amdani, a diolch beth am hynna. Allwn ni droi at y cynnwys, felly, a feddwl rhywfaint fwy, oeddech chi'n sôn enghraifft hyw amdan ffurf wahanol, short form, medium form, long form ag ati. Sut fath o newid sydd yna ar y gweill o ran ffurf wahanol o ran, dwi'n meddwl amdan drama enghraifft. Wrth gwrs, mae gynnu ni Hans yn edrych ar sydd yn efo gynulleidfa ifanc ac yn eitha ffeithiol ac yn ddireidus. Os na fodd i ni ystyried o ran gwaith drama enghraifft neu adloniant, os na mwy o le i dyfu a feddwl amdan sut mae creu cynnwys newydd a chyffroes felly. Be di'r pethau pwysica i S4C wneud? Teimlo fod fi'n dodgio'r cwestiwn efo hyn. Wel, am gyfnod. Wrth thi yn hynny, da ni wedi cael sgwrs ddiweddar iawn ynglyn â'r union bwnc yma, a dwi'n meddwl leins Owen dyn. Mae'r byd yn symud. Ble mae Hans wedi llwyddo yw, mae'r pobl hyn ddim, maen tueddu i wylio'r sianel, y prif sianel, di pobl ifanc ddim. A be maen nhw eisiau gweld yw stwff yn gallu gweld yn gyflym, cynnwys on the go, fel petai. Nawr, i Hans heddiw, y ffurfer yw 5 munud. Nawr, wrthos diwetha, o'n i'n gwylio rhywun yn siarad oedd yn gynt o BuzzFeed yn ar yn gweithio i Facebook, yn siarad beth i Facebook Watch. I nhw, mae long form yn 10 munud. A falle mae haen i ddeall sut dyn ni'n mynd i esblygu wasanaeth dyn ni'n neud. Felly dyn ni yn meddwl bod ti, a oes ffurf drama mewn 4 awr. A dyn ni yn meddwl bod ti, o gwmpas y gyfresu dyn ni'n comisiynu os podled, os allai weid y gair, podlediadau allai wneud y gwmpas. A brofio rhai ffurf sydd o gwmpas beth dyn ni'n neud nawr. Felly, pan dyn siarad bod ti pethau fel esblygu Hans, ond hefyd, y pethau arall dyn ni'n neud, dyn ni yn edrych ar y ffurf newydd yma, mae pobl dros y byd yn arbrofi efo. Felly, edrych ti hwnt i Gymru hefyd, o ran datblygu y cynnwys o'r fath, felly? Na, yn bendant. A dyn ni edrych yn bellach na Cymru ar bron popeth dyn ni'n neud. O'r fideo gynnau fach, does dim copyright gobeithio, ond beth ych chi'n weld beth mae Netflix yn weid, bych chi'n logio mewn yn y nos, bod y mam a thad, y merch y mab. Dyma'r fath o byd dyn ni'n byw. A mae haen i newid y ffyrdd dyn ni'n cyfathrebu efo'n gynulleidfa i gallu pesio. Mae'na gwestiwn ar y blaen fan hyn, Angharad Mair. Diolch i chi, diolch Eirin, a hefyd gai weid diolch Owen a Hyw a llongyfarchiadau i S4C am y gwaith orythrol maen nhw'n wneud, achos dwi'n meddwl bod ni ddim yn gweud hynny'n ddigonol ambell waith. Ond o ran y cyllid, dwi'n meddwl bod yna waniaeth rhwng cyllid sefydlog, sy'n wych o beth, a cyllid digonol. A dwi'n meddwl hyd yn oed 10 mlynedd nôl bys ni wedi dadle falle bod e ddim cweit yn ddigonol, ond nawr i ni'n gweithredu gyda hyd yn oed llai o arian, a mae hynny'n pryderu fi, yn enwedig pan ni'n sôn am datblygiadau fel sianel ddigidol, mae gan y BBC sianel ddigidol, a mae'n costio miliynau lawer o bunnau iddyn nhw. A dyw hynny ddim yn... Ac mae S4C yn gorfod cysadlu gyda hynny. Mae hefyd yn ymhoeni chydig bach pan ni'n rhoi falle cymaint o bwysles ar fasnachol, achos holl bwrpas S4C, fel o'ch chi'n sôn Hyw, yw mae gwasanaeth yw S4C mwyn i Gymru Cymraeg gael mwynhau cynnwys yn ei iaith ei hunain, ac yn enwedig nawr mewn partneriaeth gyda cheisio gael 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg hefyd, a mae hynny'n holl bwysig, a dwi'n gweld rhywfaint o clash fyna rhwng creu cynnwys ar gyfer y nod hwnnw, a wedyn ceisio gweud hefyd i ni'n mynd i allu gwerthu dros y byd. Ond i ddod ar un cwestiwn o ran y 7 miliwn yma sydd gan DCMS ar hyn o bryd, os na, odi hwnna mynd i gael ei drosglwyddo, pan fydd yn y trosglwyddo'n llwyr i'r BBC, neu odi S4C yn colli hwnnw hefyd? Wel, mae o'n gwestiwn craidd, a dwi'n meddwl mae bod hi'n gamgymeriad, fel sydd wedi cael ei ddehongli mewn sawl cyfeiriad, mae colli'r arian fydd yn digwydd, ac felly fydd gen o'n i 7 miliwn yn llai. Dwi ddim yn meddwl bod yna unrhyw awgrym yn yr adolygiad nac yn ymateb y llywodraeth, mae dyna fydd yn digwydd. Dwi'n meddwl i'r gwrthwyneb, dwi'n meddwl bod y ffaith bod yr arian wedi cael ei rewi am y 2 flynedd nesaf yn groes i be oedd y penderfyniad gwreiddiol digwyddodd yn yr adolygiad gwariant
2 flynedd yn ôl, oedden ni fod i golli 2 gam arall. Mae hwnna wedi cael ei rewi, ac wedyn mae yna adolygiad gwariant arall yn mynd i fod yn 2019, pan y bydden ni wir yn gobeithio mae cael yn trin yr un fath am y 2 flynedd sydd yn weddill wedyn, a holl adrannau DCMS, mae dyna fydd y tebygrwydd. Ac o bosib, fyddwn ni'n rhoi yn hachos ger bron am welliant, ond mae yna rhyw awgrym yn rhedeg drwy'r ymateb llywodraeth o steady as she goes fel petai, neu cael yn trin y fath a pawb arall, nes bod ni'n cyrraedd 2022, ac wedyn mae'r ddadl yn ymwneud efo be sy'n digwydd i lefel y drwyddau deledu ac i'r rhagolygon o'r incwm sydd yn deillio o'r drwyddau deledu ar gyfer y cyfanswm, ac wedyn be ydy y tegwch i S4C yn rhan sydd yn y trefniant yna. Ac fel dedodd Tony Hall ddoe, mae hwn, BBC ddim yn hoffi'r syniad yma, achos mae o, fel petai o'n cael ei orfodi arnyn nhw, heb bod yna drafodaeth ynglyn â'r peth, ac mae o, fel mae o'n dweud, mae o'n ymwybodol iawn bod gwarchod, y bydd gwarchod cyllid S4C yn fater pwysig iawn y pryd hynny, ac felly y bydd o'n dod yn rhan o'r ddadl fwy cyffredinol ynglyn â beth yw lefel priodol i'r drwyddau deledu. Ac wrth gwrs, y pryd hynny, mi fyddwn ni yn gwneud yr achos mae sicrhau cyllid digonol ydy'r angen. Sôn am y ffid drwydded, y camgymeriad sy'n cael ei wneud rhwng hwnnw a'i alw fe'n arian y BBC. Mae rai sy'n fwyaf eog am wneud hynny o BBC hunain. Nhw sy'n fwyaf hoff na neb o alw fe'n arian nhw. O bosib, ie. Ie, achos, dwi'n meddwl, jyst i ategu be oedd Hywyn i ddweud. Y dewis ydy bod y drafodaeth fawr efo'r ysgrifennydd gwladol yn digwydd bob 5 mlynedd neu bob blwyddyn. Ac bob blwyddyn mae'n dibynnu beth yw lliw, beth yw awydd y llywodraeth sydd yna, ond unwaith ydych chi wedi mynd yn rhan o'r broses yna, wrth gwrs bydd rhaid wneud dadl, mae rhaid wneud y ddadl bob tro, ond o leia bob 5 mlynedd mae'n cael ei gwneud. A mae hynna yn wneud gwahaniaeth mawr yn amlwg Angharad yn sôn amdano hynna. Y ddau beth yn bwysig, faint o arian, ond hefyd bod hynna yn sefydlog. Gai jyst bigo fyny rhywbeth oedd Angharad yn sôn am yr arian masnachol a pethau felly. Yn y byd digidol, mae rhaid i'r elfen masnachol fod i mewn yn o. Neu dos gynnwch chi'n lle wrth y bwrdd. Y ffaith ydy bod y llywodraeth Cymru a'r llywodraeth y Deyrnas Unedig wedi rhoi lot o arian mewn pots digidol. A os ganddoch chi y gallu masnachol i weithredu yn y maes yna, mi fedrwch chi fuddsoddi yr arian masnachol sydd gyda chi, a disgwyl bod y llywodraeth yma yng Nghaerdydd neu yn San Steffan yn matcho hwnnw wrth chi mynd i mewn a'ch cynllun. A dweud, da ni'n buddsoddi mewn prosiect digidol, a mae ganddoch chi yr arian yma yna, o math o bosibiliadau yn y prosiect yma. A da ni'n fodlon rhoi yn harian ni, nid eich arian chi, mae'r arian chi yn ambarod. Dyn nhw'n mynd i matcho yr arian cyhoeddus efo arian cyhoeddus. Ond mi na nhw matcho arian masnachol. A felly dyna oedd y meddwl tu ôl i pam oedd rhaid dod ar ffynd masnachol i mewn dan reolaeth y bwrdd unedol newydd, lle roedd y staff gweithredol a'r aelodau anweithredol yn gwneud y penderfyniadau eu hunain, nid rhyw penderfyniad oedd yn cael ei wneud gyn bwrdd ar wahân. Felly dyna di'r esboniad dros hwnna. Bydd ar y Huw codi'r gwestiwn yma o ran be oeddech chi yn yr adolygiad yn feddwl o ran be oedd y sialens masnachol felly. Owen, gai droi atoch chi a gofyn y cwestiwn atoch chi felly o ran sut ydych chi'n edrych ar hyn fel brif weithrediwr, oes na le oes na cyfleoedd masnachol sydd o werth, yn enwedig oeddech chi'n codi
dadl o ran bod S4C yn gorfod edrych tu hwnt i Gymru. Ydyn ni wedi gwneud digon i gario ymlaen i fod ar y blaen yn fasnachol ac ar yr un pryd i fod yn wasanaeth gyhoeddus sydd yn edrych tu hwnt i Gymru, os yna le i ddatblygu technoleg os yna'n gallu bod yn fasnachol ddefnyddiol felly? Dwi'n gwybod pan mai. Mae fe'n her, mae fe'n anodd i sefydliad maint S4C i gystadlu yn erbyn Netflix, Amazon, hyd o'r BBC. Ond, os meddyliwn ni ar draws y byd, faint o ddarlledwyr sydd o gwmpas sydd tua maint S4C neu llai, mae yna swmp. A dwi'n credu, os gewn ni y technoleg, y feddalwedd, i gallu ddosbarthu, i gallu ymdrin y data, i gallu i hysbysebu a hyrwyddo y machnata yn ddigidol yn iawn. Does dim rheswm pan allai S4C actually werthu'r gwasanaeth yna i darlledwyr a cwmnïau eraill hefyd. A fi'n credu dyma rhan o'r peth oedd Eirin yn sôn am bod ti'n cael hwb digidol. Mae fe'n rhywbeth i gael y sgiliau, y profiad a'r arbenigedd yma i gyd o dan un to. Dyna un o'r pethau falle yn y hyd dymor, allai S4C i dyfu a masnachu. A dwi'n meddwl bod y pwynt yma ynglyn â'r byd yn fwy agored i ddeunydd sydd mewn ieithoedd llai adnabyddus, ddydwn ni. Yn real, da ni ddim wedi cyrraedd mor bellach y byddwn ni'n dymuno o ran cael cynnyrch Cymraeg ar sgriniau gwledydd eraill, ond falle mae rwan ydy'r amser am gyfer pwll eisiau cyflawni iawn ar gyfer hynny. A mae hynny wrth gwrs yn golygu cydweithio gyda'r y cynhyrchwyr, gyda'r sector a gyda'r sefydliadau eraill. Mae yna gyfleoedd a mae'n bwysig. Os ydych chi'n gweld, ni yn can wrth ysatha. Mae yna ambell i perc o'r job. Ond yn trafodaethau ni'n cael efo pobl sy'n dosbarthu rhaglenni S4C, oedd y pwynt yn union fel oedd Hugh yn dweud. 5 mlynedd yn ôl, beth yw'r ddisgwyliad bod popeth yn y Saesneg. Nawr dyn ni'n comisiynu ambell i beth fel Dramâu, gefn wrth gefn, Gymraeg, Saesneg. Wel, pwy o wir, mae'n 2 mlynedd, falle jyst comisiynu trwy'r Gymraeg, achos trwy pethau fel Walter Presents a pethau sydd wedi digwydd, mae pobl nawr yn gyffyrddus, yn gwylio'r pethau mewn ieithoedd llefrifol neu ieithoedd estron. A mae hynny yn newid, mae'n newid bob i ddydd. A bod pobl tramor yn croesawu cynnwys sydd yn y Gymraeg felly? Yndyn. Gai roi cyfle ola wedyn i'r gynulleidfa. Unrhyw gwestiynau sylwadau ola, ydych chi eisiau gofyn neu cynnig? Os na, jyst yn siŵr bod fi yn gweld pawb. Gai ofyn i chi gyd dweud diolch i'r panel am drafodaeth eang iawn, sydd wedi, dwi'n meddwl, mynd i'r afel ar tirlun digidol, ond wedi trafod sawl peth o ran polisi ac yn weinyddol iawn hefyd, felly diolch yn fawr iawn i chi.